Pomaže Bog i dobar dan, dragi gledaoci. Vi ste na novom YouTube kanalu Medijske kuće Srbin Info, SMS Live TV ili Slobodni mediji Srbije. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a s nama je profesor Pravnog fakulteta i član predsjedništva Nove demokratske stranke Srbije, dr. Miloš Stanković. Pomaže Bog, gospodine Stanković. Bog pomogao, Dejane, vama i vašim gledaocima. Gospodine Stankoviću, juče je Aleksandar Vučić primio hollywoodskog glumca ili poznatog borca borilačkih veština Van Dama, posjeti, slikao se s njim i sve ostalo. Sad, nije problem, i Tito je primao razne glumce, ali je problem u tome što je Van Dam poznat po tome da je sve vreme promovisao albansku agendu, čak je snimao film 2017. godine Pobiću sve, da je igrao Filipa Šalju, čini mi se, da, Šalju, Albanca koji se sveti nad Srbima jer su mu Srbi neko zlo uradili. Pa kako komentarišete da u ovom trenutku, baš kad se Srbima na Kosovu dešava ovo što se dešava, ruše im kuće, mnogi Srbi su dobili čak i doživotne robije, 30 godina zatvora, neki ne znaju ni kad će im početi procesi još u tim separatističkim albanskim zatvorima, da on jednog takvog promotera albanske agende ne samo da prima, nego se javno i hvali time. Vidite iz ponašanja Vučićevog i predstavnika SNS-a da njima Kosovo i Metohija apsolutno više nije u fokusu, njega tamo na Kosovo i Metohiji nema godinama, čini mi se da punih 8 godina nije otišao na Kosovo i Metohiju, jednostavno ćuti se na sve ovo što se dešava, KPS je preuzeo most na Ibru, KPS će uskoro preuzeti kontrolu nad Visokim Dečanima, Srbima se ruši imovina na Gazivodama, odavno Srbi sa juga dolaze, jel tako, u centralnu Srbiju da bi podigli svoje plate i penzije i kao što vidite tu apsolutno nikakve reakcije nema i to vam dovoljno govori kakav je stav Aleksandra Vučića prema Srbima i srpskoj državi i njenim državnim organima i ovlašćenjima na Kosovu i Metohiji. Kada to imate u vidu, apsolutno ne treba da vas čudi što on prima ovog čoveka, ali ajde što on njega prima, neka ga prima gde god želi kao pojedinac, nego što ga prima kao predsjednik Republike, što vrlo verovatno ova država o trošku svih građana Republike Srbije, dakle o trošku budžeta skupo plaća ovde njegov dolazak, dakle dolazak jednog glumca koji je nekada davno bio aktualan kada sam ja bio dete, a koji umeđu vremenu, kako vi kažete, pokazao da je spreman da ode gde god je to potrebno ako mu neko za to ponudi određenu količinu novca. Mislim da je to sve ukupno ponašanje koje nije dostojno predsjedničke funkcije, koje nije dostojno nekoga ko bi trebalo da se nalazi na čelu svih građana Republike Srbije i samo govori da ova vlast apsolutno više nema bilo šta smisleno da ponudi, da se sve svodi na jednu golu estradizaciju, na jedan reality program, na neki like, na neki klik više i zato je potrebno da se takva vlast i takva politika koliko posle ovih predstojećih izbora pošalje u političku prošlost. Izvinite, ali da li neko ovde snosi krivičnu odgovornost, pošto, evo ja sam iznao kao običan novinar podatke koji su dostupni svakom na internetu. Da li postoji, valjda postoji neki protokol kako se dolazi do predsjednika jedne države, pa pretpostavljam i Srbije. Neko je valjda trebao da proveri to, ako ga je proverio pa pustio, šta nam to govori, da li je to onda zvanična srpska politika da mi podržavamo albansku separatizam na Kosovu? Ja ne znam šta je od te dve opcije koja je lošija. Da li zaista da oni elementarno nisu proverili ove činjenice, što onda dovoljno govori da se srpske službe bave isključivo onima koji nešto pišu na Facebooku ili nešto komentarišu na rad Aleksandra Vučića, ili je druga opcija da je sve to provereno, urađeno po pravilima službe, a da Aleksandru Vučiću to ne smeta, ako ćemo i to doneti neki dodatni glas. Jedino što u tom smislu može da bude ohrabrujuće jeste da onda njegova situacija toliko očajna da je zakucao na sva moguća vrata i izveo svaku poslednju odbranu koju je mogao da izvede da bi pokušao da opstane nakon sledećih izbora, ali sve vam to onda govori da od takvih njegovih očekivanja nema ništa. Gospodine Stankoviću, hvala vam što ste dali izjavu za SMS Live TV. Hvala i vama na pozivu.